TWF bai luwajejak eba songchajak Agartala ni Manikkakud o salbrwini Food Festival 18 October paithakni sal. Chengjakmani 15 October ni simi tei paithakni sal 18 October puilani salo belaino kwbang borok nukjakha chamung tero. Phailaimani, chalaimani, pailaimani tei MLA EM rokbo phaiwi manjaklaikha puila chamung ter chengmani salo. Tini tang sal haino hai kwbang borok phaimani nukjakha Tiprasa rokno chamung kothokno chalainani bagwi. TWF bai luwajijak chamung tero dal bidalni Tiprasa rokni chamung phaljago tei jotoni sai judakuk nukjakha muyani bisingo tok bahan dawi roll swnamjak. Chamungno karibo dal bidal Tiprasa rokni kanmung chumungbo phaljagwi tongo chamung tero. Tei chamung tero chamung phalnairokbo belaino kha srangjaklaikha, kwbang lukurok phaiwi chamung paiwi chalai phaimani bagwi borok chini mangpilini bisingtwi saka, omo hai Tiprasarokni chamungno hamjagwi thokjagwi kwbang lukurok phailaimani bai belaino kha srangjakha borok. Tei salnwi tongkhu 17 tei 18 October chamung ter. Tei salnwino tongsio jotono phainani bagwi koboklaikha borok chini mangpilini bisingtwi. Abono karibo bwskangni salrogobo omo hai chamung terok khlaijakha hwnkhe joto lukurokno phainani bagwi koboklaikha chamung tero borok. Tini to oro Tiprasa Food Festival hinwi tini oro khaijakmani TWF rokni luwajimung bai. Nwngno oro phai bahai khe ma tongjakha? Ang oro haino aswk khe chakha, aswk khe chakha. Tabuk khe last bono chai tongo. Tabuk mo I think moida singano ataya na. Moida ni ata ruti chai tongo. Miya bai khe gai tini bai khe salnwi choli tongo, tai dui din tongo. Hingke ang lukurokno koina muchungo. Kwbangma item tongo. Ikjak tongo, pengjak tongo, tei sokjak tongo, sokrang tongo, jotono tongo, jotono man tongo chini traditional food. Norok phai chaphaidi, ang norokno abono koi. Nogoni selai item kwtal tamo ma chaphaikha nwng oro phaiwi? Oro selai item kwtal, abo chanano hwnwi tongo. Kaisa watwi wa bisingo tamo khe jin songjak amo, amo thangwi cha, abo paiya kho, but lang thangwi. Thangdi tang khana hini tongo. Ar nogo rok le mahai khe swnamwi chai di naikha waisa. Chai nai di khe abo. Item ni price rok le bomo hai? Item ni price rok le bomo hai oro chamung rok ni? Bisi bo morok ya, thik no mota moti. Mota moti bolte bomo rok na mota tei rok na mota rok. Tabuk chamung sajinai, tabuk 50 ni bisingo hwnkhe chwng okpung khe ma chao hai ta. Ar miya rogo phaijak na tini simi phaio? Miya o hwnkhe phaikha, ang hwnkhe actually o jaga o ani stall tongmani se. But stall maliya wngwi thangkha. 12ta ni bisingo cancel wng paikha ani stall se. Hwnkhe ba ang kisa o jaga ni dukan o thangya o. Hwnkhe tini khe rwphaiya to stall maliya hwnwi. Miya rok le bwswk rang manwi rok ni phalwi thangkha nwng oro stall ba pani? Tini ni slai miya borok bangma hai nukjakha. Hwnkhe miya o phalwi mankha teisa tini phalnai rok abo sai manliya ang tini pha phalya ba. Tini khe but ani miya manwi paikha ta. Tamni bai phaliya tini khe? But oro to 4 din romwi eba khe salbrwi romwi je songchajak hinwi khnamani. Ang stall maliya hwnkhe phaliya ta lachima hai. Tini no karwi tei salnwi romwi wngnai o je Tiprasa Food Festival hinkhe oro phaina bagwi tamo kok sanai? Abono ang lukurokno koio, phaiwi naiphidi tei salnwi tongkho norok thani jora tongo tabukbo. Chajakya manwi o mane norok waisa phano nukya item kwbangma item tongo jaga phai chaphaidi abono ang koi. O je oro TWF rokni luwajimung bai khe oro tini bai salnwi romwi oro food festival wngwi tongmani hinkhe tini nwng khoroksa oro artist wngwi phaimani hinkhe bahai khaima tongjakha? Puilano jotono khum yapharo tei nokni media person rokno bo hambai. Ang tini artist wngwi phaiya, chana bagwi phaio. Hinkhe tini chakha, tamo chakha male tini bangwi, chakwtwi, chatang, kakumuk, tarpore ni wakban hamjak, tokban hamjak, motamoti chakha. Hinkhe belai kheno mane chini borokni traditional food festival tini oro songmani belai kheno kha srangwi tongthokha, abagwi thokjakha belai no ang chakha tongmani. Oro je price rok le bomo hai rok wng tong? Price rok no le ang tamo sanai baksa borok morok jak mano, baksa borok ba kwlai jak mano. Phiya ba tongthogwi chamani ba morok no phano mane tamo sanai abo morok hai ma tongya, tang himala bo kaisa festival o. Abagwi ang tini tongthogwi chamani bagwi ang khai uansukgo aswk morok ya hinwi ta. Tini bai khe salnwi wngkha, tei salnwi wngwi tongo, salnwi wngnai. Hinkhe abo oro phaina bagwi lukurokno tamo kok kwcharnai? Ang bono sana muchungo, norok phaidi, cha phaidi, enjoy khaidi chini Kokborokni chamung, chini cha borok bwswk kothok. Oro podre podni chamungni, different different podre pod tongo, chamungni raida, chamungni je mane tamo sanai, kwbangma chamung tongo, norok phai chai mano, tei enjoy khai mano, tei chini Kokborokni o chamungno sara duniya o pisarwi mano. Tini bai oro salnwi wngwi tongkha, tini oro food festival khaijakmani, hinkhe tabuk swk jora le bahai rok wngwi tongo? Belai kaham wngkha, ebong obo TWF totha Manikya Kutu Maharajni romani bai borok o uddog namani food festival no Tripura rajyo o sobcheye dorkar chini muya chanai rokni. Kwbangma chathai swnamjak, jekhane bui onek borok mwchaya, tini nukha aro swtwi moijeng a bai khaijak, tarpore wahan sokjak, tarpore nini o muya o endul swnamjak, tarpore kwbangma design ni borok je khaimani, obo emon babe Tiprasani chathai, o chathaini chini dorkar ebong Tripura hasteni bororok Agartala sohoro tabuk jora twi chwng ontoto wngya wngya hinphano 50 hoite 60 hajar borok tongo. Jodi o bororok uddog khalaikha hwnkhe tini oro 10 hajar borok kuthumnani kok. Jehetu chini muya chanairokni chathai, o chathaino jotono khe test khaina nango ebong chwng protek bisi brum brum o chathaini bagwi oro chwng dorkar ebong Agartala sohoro chini Tiprasani chathai jeta swnammani obono ei elakani bororok ebong Agartala sohorni bororok uddog nawi chini food festival khaimani obo nini TWF ni uddogo je khaimani obono jotono chubathun ebong borokno somorthon khaithun hinwi ang ei Agartala sohorni sikkito somaj, kormochari somaj, chhatro somajno ang kobogo je khaiphano chini o chathai muya chanaini chathai jeta swnammani phaiwi test khai nainani dorkar. Khe oroni je chamung rok, hinkhe item rok, price rok le bomo hai? Abo to tabuk number rilaiya kho, rilainai number. Abo tini ni bising number naituk lainai, hoito khwna bongno number already declare rinai. Khe je kisa misa je phainai rok samani kisa price belai dam rok hwnwi samani, abo rok le nwng tamo kok sanai? Na, abo khaitani onek nango, mehnot nango. Seka, chini porishrom tongo, oro khorcha bo tongo, kintu o chathaino chwng puisani to borok kokya, chathai se dorkar ebong chawi nainani dorkar, obo chini bororok bujina nangnai. Hambai.